Azul, azul fell-awen. Amek tettilim? Azul fell-awen, azul d aḥmayan, anda ma tellam, azul akk. Ass-agi ad nehder ciṭuḥ ɣef warrac-nneɣ di lakul, yerwan tiɣrit, yerwan aɛekkaz, bac ad tekcem lluɣa lɛarabiya daxel iqerray-nsen. Teẓram akk, ugad yeɣran ar Iṛumiyen zik, d ccyax n taɛrabt i ɣ-ikkaten, mačči d ccyax n trumit i ɣ-ikkaten. D ccyax n trumit, nekk cfiɣ, d ccyax n trumit, nḥemmel-iten, nḥemmel mi ara nesɛu lkur ar ɣur-s. D ccyax-nni akk d Iṛumiyen, je parle des Français, par exemple, mi d-yewweḍ lkur-nni uṛumi, nefreḥ mliḥ, mliḥ, mi ma d-yaweḍ lkur-nni, mmi-s n Bexta, lɛarabi, lmuslim, nettergigi, déjà keččmen s uɛekkaz, i d-keččmen ar daxel la classe, yezga uɛekkaz daxel la classe, nerwa tiɣrit, ay atmaten. Ar ass-a n wussan, arraw-nwen ad ttwaten, yerna aṭas, aṭas Izzayriyen, Izzayriyen, parce que ad d-iniɣ d Izzayriyen, mačči d ugad issivilizin, d ugad lmux-nsen meẓẓi, ad k-qqaren, tiyita ad tawi, tettrebbi-d meḥsub dderya di lakul. Tiyita, ay atmaten, ur tettrebbi ara dderya di lakul. Atan dagi di Fransa tura, arraw ɣran akk dagi di Fransa, par rapport ar tmurt, ttewten, kerhen lakul, asmi d-wwḍen ar dagi ulac tiyita, ahna d akk ruysin, ahna d akk ferḥen mi ara d-kkren ṣṣbeḥ ad ruḥen ar lakul, par rapport am asmi llan di tmurt. Wagi d ayen jerrbeɣ nekkini, d ayen tjerreb tasa-inu nekkini, yettɣaḍ-iyi lḥal ma twaliḍ tacixet neɣ ccix yekkat arrac bac akken ad s-yini d tagi d ttrebga, mačči d ttrebga tinna, ur t-id-tesɛiḍ ara bac ad tewteḍ, ur s-tettakeḍ ara ad yečč bac ad tewteḍ, ur s-tefkiḍ ara isem-ik bac ad tewteḍ. Tiyita-agi, normalement, ça n'existe pas. Même envers les parents, il y a des punitions, tu peux le sanctionner, il y a beaucoup de sanctions bla tiyita. Tiyita-agi, ḥaca win yellan d lmal, win yellan d aɛrab, win yellan d aneslem, i tt-ixeddmen deg uqerruy-is. Donc, walaɣ deg yiwen n lakul akkenni, tineslemt, deg yiwen n lakul algérien. Parce que ad k-d-iniɣ acuɣer, ad k-d-iniɣ acuɣer. Tkecmeḍ acekcem akka dans la classe. C'est vrai, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Qqimeɣ, xedmeɣ leqder. Je te remercie énormément. Ah, tu aurais dû être les bons élèves, tu verras ce qu'ils vont te dire. Ils vont te dire le contraire de ce qu'ils t'ont dit cela. Donc on frappe les mauvais, on frappe les mauvais, on éduque les bons. On frappe les mauvais, on éduque les bons. Pourquoi on frappe pas les bons ? Pourquoi ? Acuɣer nekkat arraw-nneɣ? Je sais pas. Hein ? Mais t'as pas le droit de frapper les moins bons. Nečč akk tiɣrit nekkni. Akk deg Lezzayer. Donc c'est une vengeance ? Est-ce que tu es en train de faire une vengeance ? Mais vraiment, c'est une vengeance ? Non, ouais, ben, Samy, c'est ça qui... Ccix Lhawari, non ? Tura, bon, Ccix Yidir-nni, il y a d'autres moyens de punition. Tekkreḍ-d a monsieur Ḥmimi. Ḥmimi. Wizrani tekkreḍ, ya? Anɛam. En 69, di teɣrit, en 69. Almi tura tufiḍ, nniɣ-as i urbaɛ-agi, ufiɣ belli arrac cfan-iyi-d isem-nni, ad kkaten ɣer ccix. I kečč tekkateḍ arrac imecṭuḥen? C'est bon. Lɛali? Lɛali. Lɛali tiyiti? Lɛali, akabra. Lɛali tiyiti? Lɛali, akabra, ouais. Smaɛil, aql-aɣ tewteḍ akken ara. C'est pour les intérêts, parce que lmeṣlaḥa-nsen. Lmeṣlaḥa-nsen? Ah, oui. Tiyiti, tiyiti, daymen lmeṣlaḥa n yittuɣen, neɣ xaṭi? Hein? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli comme quoi fuḥen warrac-agi? Bien sûr, llan wigad ifuḥen. Llan warrac. Ad qerbeɣ akka, ur zmireɣ ad akkagi. Akkagi, wellah, ad llan ihi. Wallah, c'est malheureux, ay atmaten, c'est insupportable d'entendre des enseignants i yesɣer udabu azzayri, i k-yeqqar arrac fuḥen. Yelli-s n leḥram-agi, tura tabaṭart-agi, ma tesɛa imawlan neɣ ur tesɛi ara, ad k-tini arrac fuḥen. Ur tettsetḥi, ur tettneḥcem. Ur teẓri ara belli lukan mačči d arrac-nni, il n'aura pas de poste de travail. Ur tettett ara aɣrum. A yelli-s, ur ẓriɣ ara wi kem-ilan kemmini. Kemmini, c'est sûr, tewwiḍ-d l'examen di l'académie s wayen nniḍen ur t-id-tewwiḍ ara s lefhama-inem, neɣ s la licence-inem, neɣ s l'examen, neɣ s leqraya, tewwiḍ-t-id s wayen nniḍen, iḥareq ddin n Ṛebbi-inem, a yir ssekka, ma d kemmini, en tant que femme kabyle, est-ce que ad tqebleḍ arraw-im ur tezwiǧeḍ ara, tbaneḍ. Tbaneḍ ur tezwiǧeḍ ara, tbaneḍ ur tezwaǧeḍ ara akk i ddunit-im, ur tseɛɛuḍ ara dderya, a yelli-s n leḥram, parce que lukan d mmi-m, ur cukkteɣ ara ad tqebleḍ neɣ ad tɛemdeḍ. Aɣyul-agi diɣen, taki, tazger-agi, aɛejmi-agi, i s-yeqqaren ilaq ad tewtem arrac. Châtiment corporel, déjà, il est interdit, même di tmurt, en Algérie, agi yeẓẓan, le châtiment corporel est interdit. Interdit ad tewteḍ aqcic. Interdit. D lekdeb ad d-trebbiḍ yiwen s tiyita. Tiyita ur d-tawi ara ayen yelhan, a ccmayt. Traumatisem-aɣ akk s tɛerbubt-agi-nwen, tewtem-aɣ, terram-aɣ ddunit d ilili, bac akkenni, ça, on force pas. On force pas un individu bac ad iḥfeḍ lluɣa lɛarabiya, neɣ ddin l'islam, neɣ ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Un élève, ilaq, il faut lui faire aimer la chose. Ad s-tḥefḍeḍ amek ara iḥemmel lḥaǧa-nni. Aɛerbubu. Donc, ay atmaten, ad tettwalim. Xeẓẓer tura, lecyax am wigi tura, d lecyax wigi. La, la, tezmert ulac akk. Yizedgan akk. D ccix wigi, ay atmaten. Init-iyi-d ma d ccix wagi. Ad ixdem, ad ikeyyef, ad isuḍ akka ar uqemmuc igerdan. Normalement, am wigi, am teqcict-agi d-ihedṛen akka, am ccix-agi, am winna amezwaru-nni i d-iseknen élève, yeččur-as les traces. Ay atmaten, amkan-nsen di lḥebs. Normalement, ad ten-awin ar lḥebs. Châtiment corporel, il risque au moins, ma ulac akk 6 wagguren n lḥebs. 6 wagguren n lḥebs, lukan llan ṭṭebbat, lukan llan ṭṭebbat, lukan llan imawlan iḥemmlen arraw-nsen ɣer ṣṣeḥ, ad ten-awin ar ṭṭbib, ad t-id-déposer plainte fell-as, tiyitwin-nni, le médecin ad s-d-ixdem d acu s-ilaqen, 7 yyam, 10 yyam, 11 n yum, d'arrêt n lakul, ur yettruḥ ara ar lakul, ccix-nni ilaq ad iruḥ en justice, ad iɛeddi ar lḥebs, ad yesɛeddi waḥed 6 wagguren à cause de ça. Nɛeddi n Ṛebbi-nwen, ay imawlan iɛemmden i warraw-nwen, iɣuyal am wigi tura, ur ttuṛebban. Ccix-agi déjà ur ttuṛebban ara. Ur ttuṛebban ara. Le fait d'accepter ad tewteḍ mmi-s n wabɛaḍ, d lɛib ameqqran ad tewteḍ mmi-s n wabɛaḍ. Ad tewteḍ yiwen uqcic, tesɛa-t-id yemma-s, 9 wagguren, tbubb-it deg uɛrur-is, ɛamayen, tseḥfeḍ-as, teslemd-as taqbaylit, tefka-yas l'éducation, yerna ula d tibaḥatin i s-tettak, mačči d tiyitwin i tewwet, ur tezmir ara ad tewwet tasa-s. Keččini, tu te permets ad tḥesbeḍ d kilu neɣ ad tewteḍ mi k-yeɛǧeb. D lɛib ameqqran fell-awen, ay atmaten. D lɛib. D lɛib ameqqran. D lɛib ameqqran. Donc, taqsiṭ-agi, meḥsub d taqsiṭ vraiment yettuɣaḍ lḥal mi ara twaliḍ, donc, stop à la violence contre nos enfants, stop à la violence contre nos enfants. Nekkni d Ṛebbi, anfet-asen i warrac-nneɣ tranquille, ur kkatet ara arrac n lakul, parce que d tuffɣa n leɛqel, ad ten-tessufɣem. Voilà, aytmaten, meḥsub iɣaḍ-iyi lḥal mi walaɣ aqsiḍ am wagi. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Mačči, yeɛni, daɣen takit ad teẓrem ddewla tamesbaṭlit, nekkini wteɣ apulis, sɛeddaɣ 6 wagguren n lḥebs ferme, ayen atag rrxis-agi, iwet apulis, sfesden apulis, yerna iffeɣ-d di lḥebs, ur s-ḥkimen ara d lḥebs. Rrxas-agi, sin rrxas-agi, ur s-ḥkimen ara d lḥebs. Ttwalim kan belli ceggɛen-t-id, d ddewla i t-id-iceggɛen wagi, pour détruire la JSK. Donc, atan même Sṭembul ad iruḥ. Donc, wagi, ilaq a Leqbayel, ilaq ad d-naki ciṭuḥ, ilaq c'est le moment ad nekker, ad nruḥ ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad nqeɛɛed iman-nneɣ, axaṭer ulac d acu ara ɣ-d-awin wigi, ḥaca ayen n diri. Ha-t-an anda nteddu, tmurt n Lezzayer, ha-tt-an laḍa, ad s-ttɛebbin ṛṛmel. Acu d-yeqqimen i tmurt, acu d-yeqqimen i tmurt am tihinna? Ad d-rnuɣ diɣ une bonne nouvelle, très content pour la libération de Wissam Nasri, tessnem-tt akk-lli. Donc, Wissam Nasri atan ssufɣen-tt-id di lḥebs. Donc, c'est formidable, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am a weltma. Bonne continuation, ttḥadar iman-im. Ḥader iman-im si laman i d-yekka lxuf. Voilà, d wid i tettamneḍ i kem-yewwin ɣer lḥebs. Atan, acu nniḍen ad d-nernu akkenni tura? D acu yellan, mbeɛd ass-nni uɣalen. Donc, win atan en live, Ugawa. Donc, voilà, Agawa. Mačči d Agawa. Ah, d Yusef. Ama baptisé, je te pose des questions. Le jour de ton baptême, pourquoi t'as choisi... Donc, gma-tneɣ-agi daɣen, takit, Samio, s-qqaren. Samio, il est toujours en live, ḥedd aḥunu fell-as. Même prendre une année s'il faut. Le temps de lire, de comprendre d acu-t exactement. Xaṭer ma t'engagiḍ, ad t'engagiḍ dans le christianisme, ça veut dire c'est un engagement à vie. Mačči à vie, yeɛni c'est de force neɣ acu. Dans ta tête, t'as choisi, t'as pris, ayen conscience d acu yellan ar kunni deg-s, d acu exactement, où il va t'amener. Yeɛni, ad ak-d-yefk ayen abrid, yefka-ak-d abrid, parce que le Christ d abrid. Mais c'est pas une religion. Le christianisme, c'est pas une religion. Xaṭi. C'est un chemin. Le chemin de ta vie. Bon, ur nhedder mačči ɣef wannect-agi, le sujet i hedreɣ annect-agi, mais c'est juste kan ɣef wagi, wagi. Wagi daɣen d Samio, win yebɣan ad s-isel, win yebɣan ad yesmeḥ i Samio, d yiwen iqeddcen aṭas, aṭas. Samio d yiwen iqeddcen aṭas, aṭas di takit ɣef ccɣel-agi. Bon, félicitations, daɣen takit, yiwen, la famille-inu nekkini. Donc, encore une fois, toutes mes félicitations pour ta soutenance. Donc, ixdem la soutenance-ines ass-agi, wagi d Mumuḥ, mmi-s n yelli-s ɛemti. Atan Mexluf-nneɣ dagi, ma tettwalim, atan Mumuḥ, alemmas-nni, yekkat même apiano. Ad s-iniɣ toutes mes félicitations à ta soutenance, tanemmirt-ik a Mumuḥ. Anda nniḍen ara nruḥ diɣen takit? Voilà. Tamurt n Lezzayer yeḥfan. Bon, tanemmirt-nwen akkelli. Donc, daɣen takit tebɣa ad d-smektiɣ kan yiwet lḥaǧa d'important, dégâts deg At Dwala. Yiwet la ferme mi qqaren Ṛṛeḥma, située à 400 mètres de station n At Dwala. Dɣa ɛawed-as awal-agi n Ṛṛeḥma, kkes-it akkinna, parce que c'est arabe, xdem-as ayen nniḍen, xdem-as isem s teqbaylit, ahat ad tafeḍ iman-ik. Ata, nekk aya i k-d-iniɣ nekkini, c'est normal, iɣersiwen-agi yemmuten akk i wwin waman, yettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ, mi ɛawed-as awal-agi, la ferme Ṛṛeḥma-agi, kkes akkinna lehdur-agi s tɛerbubt, ahat wamma ur yeḍra ara wannect-agi. Voilà, tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ḥedd aḥunnu fell-awen, ar tufat, ar tufat.